Shalom, horas dihita saluhutna amang dainang. Tarlungubi, Horas. shalom amang pandita rami. Shalom, Horas. Sonari jupang do pehita amang dainang di YouTube Advent Batak Ministry di Parsejarata Sikola Sabat. Sonari Parsejarata ima Parsejaran Paupaton. Uluan di Parsejarata dosa di tonga-tonga ni Huria. Ada teh dosa di tonga-tonga ni Huria. Asata atusian non di Parsejarata imana di patorang naposan di Tuhan. Ayat siya pilota di sadarion ima sada Korintus 6 ayat 10 sia 1:20. Didok samanon. Dang di boto hamu daging muna do joro ni tondi parabadia. Na di bagasan hamu naung jinalo muna sian debata. Dada hamu mapuna diri muna. Ai arga do hamu ditobus. Iba ini pasangap hamu ma debata. Marhite-hite daging muna. Dohot marhite-hite tondi muna. Sonari amang ina asata mulai persejarata martangyang mahita na di penasahat amang pandita tampu bolon tangyang pamuhay. Tapasada marohata martangyang mahita. O Tuhan Jehova debata amanami na marhabangsa di Penogijang. Debata namin na hupuji hami, na husomba hami. Jana pataridaon, tolong muntok-tong di bagasan perengelon namin. Ditikio namang, rodope hami pasato diri nami. Marhite-hite pelayanan di YouTube Advent Batak Ministry. Anggiat maliamang di Bornoki todi pami saluhutna. Nanaing pasahaton persiajaran sekolah sahabat nami. Baik naposomon, baik naposom amang pendeta Simanukalit, baik naposom amang pendeta Pasaribu, baik naposom amang pendeta Sinabela, baik naposom amang pendeta Purba, baik naposom amang pendeta Utasoit, dohot naposom amang pendeta Sitohang. Anggiat maliamang marhite todim hami napasaton hatan itu han marhite persejaran sekolah sahabat marbahasa Batak. Boleh hupasatami hobar tulung merah Tuhan. Inaron dia kasaluhutna nama nangihon nama nonton marhite-hite YouTube atau pen Batak Ministerion mangatusi songo dia dihadirionna bahkan nalaho para dia dirina dia dopan di Tuhan songon nani halongon ni rohani Tuhan. Mulai mamang sudah nang perangkat namin pas saat itu depanmu asa gabe sada ulaun nading gasi palas ni rohani Tuhan. Jakon ma tangiang hilit namin usong bawon namin. Marhite na Yesus Kristus na umati mo kapami. Amen. Amen. Mulai tiba di amang pandita tampu bolon, baik tangyang pamuhay di Parsejarata di Parsejaran Paupatonon. Baik, batu nijolo Parsejarata, batu jolo kutok ni hata jolma dos doi songon hapas manang dia pena mamulos siani marhite-hite pamatangta
na lohot doi di bagasan. Olo doi sian na sopan panangamatta. Gumodang sian na bongoti. Jala tarbain hita do mangidai tubuh di tonga-tongani hurian na di Korintus. Dukon ni jauh-jauh manaluhon parbadaan. Sonari amang dainang songon dia do apostel Paulus mengadopi dosaon di tonga-tonga ni huria jala par sejarah dia do napatu sita puata sian na sinuratnya i. Sonari amang dainang asa marsiajar hita di bagasan saminggon imana di patorang na poso di Tuhan. Parjolo ma ima amang pandita tampu bolon. Adorong di patorang amang pandita tampu bolon, husukum amang pandita nami, ahado parngoluan na sotama na ginabarhon ni apostol Paulus di bagasan turpukon. Jala wasama tung mangkolsohon situtui. Boy di pasat amang pandita tampu bolon, sautik mardongan mauliate. Selum di tasalu na horas tarmobi Horas, di horas. akadamang dainang na saya toktong ringgas rohana marsiajar sangtani Tuhan marite-ite persiajaran sekolah sahabat marbahasa Batak. Las rohanami apaletikion ala budo pehita di lehot tiki nalau mempersiajari hatani Tuhan. Mau lihat ma nang dohot di amang simanukalit nang pasaton suku-sukun dihita di persiajarata. Taringot tu persiajaran di hari Minggu. Ima namar judul turpuk di tikion dauni haporsiaon dohot parulan. Salinai muliate di amang simanukalit nang pasaton sada suku-sukun na boleh gabe sada pangatusiyod dihita marite alus. Na kaning di pasahat amang simanukali suku-sukun dihita palasikion ahado parnguluan na sotama na ginobarhon ni si apostol Paulus di bagasan turupuk persiajarata palatikion di ima di sada Korin 5 ayat sada ro 10 jala bahasa matung makkolson situtui ya dauni haporsiaon dohot parulan. Jadi memang mulota tajaha dosian hatani Tuhan di buku sada Korin 5 ayat sada ya songo dia masih Paulus patuduhon permainanon ni sebagas dohot salak bawa dohot ina pa noronin ibana ya Oma sada persoalan nani dapat ni si Paulus di hutung-hutungan ni Huriai ya masai rosam situ tu idoalana situasi na rosami nani gabaron ni si Paulus ya marhite-hite sahalak ruas nadong hubungan molobasan ni sa dokon incest Oma dosa na masay serius ala dihalak bahkan dihalak na liban manang halak kafir di dokon pangalaho isongoni ya pangalaho na masay rosam situ tu jala pangalaho na muluboy unang adong sisongoni ya jala namabain si Paulus gabe songon na buadon waing inarhana ya mabang imana gabe masay betul-betul memikiri ya ido pola kap sampai di gebar honi mana nani hol sohon nai marite-hite beritai si Paulus selaku yanakon ni Tuhan apostel di Huriai diberengi mana
huriai pasobuhon dosai adong di tonga-tonga ni huriai. Nah sebenarnya ikon adong do tindakan nalahu mangurai bahkan dakolan mangurai mamisang bahkan pasaton disiplin tunasida ala ipe dang lomon roy Tuhan sisongoni di bagasan parnguluang. Si Paulus diberengi mana huriai herana mago nasida di pangatusion taringo tu habadiaon. Bahkan habadiaon di bagasan pernikahan pardonga saripeon. Bahkan diberengi mana huriai hera napa loason dosa masuk totonga-tonga ni huriai. Idoalana didokon di sada Korintus 5 ayat 6. Didok madisi di persejarata dang denggan berita muna dang dibotohamu atik pe na asomi di asomi dosude na niudi i ya ima di pasahat si Paulus bahkan didokon di ayat pabituhon lasma pabali hamu asom naung lelengi asa nani udi nai baru hamu aidang nani asoman hamu enung ngapola dibunuh biru-biru pasca humokopita ima Kristus. Jadi ikon di pabali asom naulelengi nadong itong-atongan ni huriai. Ya. Asa unang manigai unang mangarosami dia kasaluhna. Jadi marhite-hite persejarata daw ni haporsiaon dot parulan itong-atongan ni huria Korintus. Ya. Dipaboto si Paulus saluhna. Ipatakkas si Paulus saluhna. Jala dipaingot diakka saluhnai. Ido alana perlu taboto di saluhna akadamang do dainang. Ia huriai di jauh asa boleh patorakon ia holong ni Tuhan marite-hite pabotohon tua karuas molo nasida di bagasan dosa. Asa gabe huria na pita dada gabe olo marale-ale duhut dosa. Bahkan unang dianggap dosai, unang dianggap nga dosa alay dang dipardulihon. Ikon di ramotido huriai badia gabe hamuliaon di guardi Tuhan. Buita bayakon masa hubungan incest sahala ianakon dohod ya na tua-tua ni nasida ya permainanon nani ulahon ni nasida ya dia sada terbegido masa permainanon dihamu jala gari si pilibegu gari somasa si songoni pola di parjolma nioli ni amana ya. Jadi dihita saluhna akadamang do daina sebagai huria ni Tuhan ikon betul-betul lo tapareso marhite-hite tajarhon taringo tu holong napatorakon hati goran jala unang olo
marale-ale, menganggap dang dosa-dosai, alai ikon tapat orang do dengan hati gora ni holong ni Kristusi asabui di pauli, ya, lam bertobat aka na mardosa, ya. Jadi gudang nari di kita sonari molo di tonga-tonga ni huriai doa dosa na ni bain ni huria songo dia mahita patorakon asabul ia tu si doho dengan taholongi nasida alai dosa nasida nang taholong jojo doon masa di tonga-tonga ni huriatta bahkan hinoron gabe tubuh ma perbadaan songo persejarata na piga-piga salpu alai pos dorohaku marite-hite persejarata apaletikion na manaringoti hapurseon dang dau sian bagasan parulata alelam jonok masian tarida sian holong nasa Kristus di bagasan parulata imah jolman na porsea marite-hite berani maka tidak kodosai dosa di bagasan huria berani paturehon jolman na mardosa bahkan inoroni lam tarida ma harus samud di pature, ya, jala di paulima nang dot pernguluon tu nalam denggan. Jadi imana boy pasahat tami alus mariti suku-sukun nani pasahat ni amang si manukalit mariti persejarata apaletikion daun hapor siaon dohot parulan. Jadi anggiak ma buita jakon di bakasan dirita rohatta songo dia parngulun natama na buita ulahon di tonga-tonga ni huriata pasatami mardongan mauleate amin. Mau lihat tema di amang pandita tampu bolon na patorakon parsejarata natakas asaboi hita mangatusi di parsejarata di hari Minggu. Sonari masuk maita di parsejarata di hari Senin imana di patorang amang pandita pasaribu. Sada Korintus 5 ayat sada sahatu sapultolu amang pendeta. Songon dia do Apostel Paulus mamudahon tunasida laho mengadopi namasa si songoni. Upasa tami matu amang pandita pasaribu mardongan mau liate. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema totong di suku-suku ni pendeta si manukalit songon dia do Apostel Paulus mamodahot tunasida mangadopi namasa si songoni di Huria Korintus damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus pemirsa Advent Batak Ministry molo tapai hut-hut na kinon parsejarata imana di pasahat ni amang pandita tapu bolon di jemaat Korintus di Huria Korintus didapot Apostel Paulus do adong masalah na adong diruasi ima masalah di permainanon adong siarwasi na mangulahon akana suringgan maradop pun debata doh maradop pun julma ima masalah di permainan. Jadi Apostel Paulus mengadopi ulawan permainanon tung ulawan na borak situtudo borat di Apostel Paulus suang-suang ni pedi hita nang di bagasa tikion
borak do hita songon dia menghadapi permainanon molo adong diruasi. Di tonga-tonga nina masa si songonon naikon do hita toktong marhaposan di Bibel. Jala menghadapi mardongan tangiang dohot holong. Dan jadi halupa hotta ia sakapta disi ima paulihon. Jadi bolo adong si songonon di bagasar ruasi naikon paulion do ikut tak adupi do denggan. Jadi Apostel Paulus pasahaton di suratna ima di bagasa 1 Korintus 5 ayat 1 10 tolu idokon ia permainanon ikon do dipisang huria. Jadi ikon adong do damang dainang ketegasan di bagasan huriai molo adong permainanon siar ruasi ikon do dia ikon do dipisang. Didok ibana ia bawa na mangulahon dosai naik kondo di pabali diuhumi pasahatot tu iban bolis jala di palao tuhuriai ditonahon asa unang saor dot ibana. Paulus mamiakon hata na gugu na olo gabe marsaringar di sipareon nihita sonarion alai saluhut hata nai ikondo ditatap mangihuton baritana disi. Jadi artina amanginang Apostel Paulus pasahatos si songonon mamodahos si songonon unang nian marsaor dohot jolma si songoni na mangulahos si songoni paboahon pabotohot tuhita songoni serius masalah na adong terjadi di Huria Korintus. Songoni serius masalah di permainanon, dosa di permainanon. Sarupa do nakinon songon na dihatahon ni amang pandita tapubolon ya bahwa diruasi nasida menganggap masalahon masalah na sepele. Jadi Apostel Paulus pasahaton naik kontegas do tu dosa si songonon ikon dipisang do nasida. Buasa ikon dipisang asa paulihon jolma na mardosai asa paulihon bawa na mangulahos si songoni dang na asa gabe magu nasida na mangulahos si songoni dahon alai asa pauliulihon do paulihon tujuluan niari ido umbahen Apostel Paulus songonima tegasna di ruas Korintusi. Bahkan di pasahat Apostel Paulus do naso jadi dohita saur dohot ibana. Artina pedisi damang dainang ya naso jadi saur hita dohot ibana namangulahon ulaon permainanon asa unang nian tarihut-ihut dohot hita. Jadi molo sifat songoni molo sangat tarihut-ihut dohot akkadongan diruasi ngagabe borat. Ido alana Apostel Paulus pasahaton turuasi unang marsaor dotaha
dohot na mangulahon permainan. Ya. Jadi tungsoni petegas na Apostel Pauluson nalao sibay na denggando tuaha tuna mangulahon permainanon. Unang gabi magoy mana alay nalao pauliulihon ibana. Hita membenci dosa na diulahon ni mana alay hita makaholongi ibana. Soni do tong dohot debata do Jesus pe tu hita holong macay holong rohana tu hita julma alay haci do rohana sogo do rohana mamereng dosa. Jadi sonima songo persiajaran di hari Senin di hita di bagasa tikon mau lihat ya ma Tuhan ma nama masuk hita. Amin. Mau lihat ya ma di amang pandita pasaribu na patorakon persejarata di hari Senin. Seanggia may boy hita mga tusido mangulahon di ngoluta sigano pari. So dari masuk maita di persejarata di hari Selasa, imana dari patorang amang pandita sinambela. Sada Korintus 5 ayat 10 amang pandita. Buhasama di suraton ibana aka dosa permainan rap dohot aka dosa na asing songon siolo aji-ajian panako parangan dohot padobo upasatami ma ama pandita asaboy aka namanghiton at fet batang ministryon boy mengatusi di persejarata upasatami ma mardongan mauliate. Oras marita salut. Oras. Mauliate ma dito hatta, maulate ma dihita salut. Boy do pehita pajuppa. Los martangi-tangian sian hatan ni debata. Sian persiajaran sekolah sabat hata batakon. Nungabe takas tabige nakin sian namamuka taringot tu dosa di tonga-tonga ni Huriyay. Jadi apalah na menonjol di persiajaraton na pinasingot ni Apostel Paulus ima taringot tu dosa permainanon. Lo sidotong na sinukuton niya magpendeta manukalit di sukus-sukun taringat tu sada Korintus 5 ayat 10 do 10 sada. Sa sitong nga iya sukus-sukunon di persiajaran hari Senin do. Alai disukut temuse di persiajaran hari Selasa. Ya. Buasa ma pola di suratan Apostel Paulus akadosa permainanon, ya, percabulan. Rap dohot akadosa nasing, ya. Dosa akan asingon sioloy aji-ajian penyembah berhala. Songonido panako, parangat, ya. Tukang kikir, si holit mangging, si gotil monis. Holit tuhuriai, alai habis hepeng na, lau tu permainanon, kan? Ono tong la. Songoni yo takapandobo, ya, pangogapi, panipu. Masa di tengah-tengah ni huriai. Jadi alani ido banda pola di ban ulun ni persiaraton dosa di tengah-tengah ni huriai. Na parjolo taberang dosa di tengah-tengah ni huriai ma persalisian. Adong parbolak-bolatan, ya. Jadi mungkin alani akomay ada adong permainanon, ya. Mungkin ido bosirna, ya.
Aka parumah tanggaon parsaripeon dak tikos be. Naso jadi sirang ia so sinirang niya matian na. Apa nga di pasirak kombe ka istrin. Terjadi pangalakupon di tengah-tengah ni Huria. Ditambah mo siya do siolo yaji-yajian. Lao mamerda tuatong kan? Iya. Aka na gabi porsiya mahalo na to katuhon di tondi na hodar. Lao mato kapartondong. Langgodang madosay. Pangangat. Ya. Si holi mangging nakin. Ya. Si gotil monisi. Ang gotuhuria mambay persembahan na pebora doon. Ya. Pandobo. Pangugapi. Panipu. Panako. Rodi pangitsahi di pasingot Apostol Paulus. Dohot parmabuk. Ya. Alay di arisalason ni diondolhon ni Apostol Paulus ima marparkaro. Ya. Marparkaro lau pauhupon dongan na tu pargeduk. Amada. Jadi molo taberak tu di persiajaranon ahado na naik si podahon ni Apostol Paulus tuhuria Korin sesuai dohot ayat-ayat nakin ya. Jadi persiajaran ariselason iman na manguduti jamita si pasingot na di sada Korintus 5. Sada Korintus 6 inamatong ko persiajaran ariselas. Di sada Korintus 6 ayat sada di dok adong dohape di tonga-tonga muna na marparkaro dopak donganna gabe ibana maruhum tuaka si pargeduk indada tuaka nabadia. Nah, buasa hita bangso ni debata ruas ni Huria Kristen diorai unang marparkaro. Alana songonom matong hita sama-sama bangso ni debata didok bangso na badia, bangso na pinilit. Ya. Hape lao mahita mga luluy hatigoran tu pargeduk. Ngagabian dulu kan? Ya. Jadi ondo maksudna nakin di sada Korintus 6 ayat sadai hata namandok parkaro ima namar haroron sian hata gorik namandok prakma ya. Di sada Korintus 6 sada nakim mata jaha jadi onma songon soso-soso menguduti akado sa namasa di tengah-tengah ni Huria na naik si pasingoton ni Apostol Paulus. Songon dia doon nalaho mengadopi persoalan na dong di tengah-tengah ni Huria taringo tu namar parkaro maruhum mangaluluy hatigoran tu pargeduk. Daktama tong lao Huriai mangaluluy hatigoran tu akabangso pargeduk. Huaso memang takui do molo di persiajarta di Roma 10 tulu sada rodi 5 dipatudu di santaringo tokan huaso panggonggomi maradopon paruhuman ya. Diondolhon Apostol Paulus dari torang di bugasan buku Roma. Alai anggo nalaho mamboan perkaro ni Huriai tutonga-tonga ni panguhumi di panggungumi dang lenggan. Ya. Ditariasan si Apostol Paulus do ulaon mengadopi dosa. Ya. Dosa na si songonon ima taringot tuaka parmainanon nakin. Lao songonido nang si Musa. Lao pauliulihon bangsoy dinamasa akka songoni di tengah-tengah ni bangsa Israel. Di 5 Musa 22 sa 24 lao songonido nang Apostol Paulus na marningot
na ikaw pauliulion do huriyay nang masa aka ro aka pangalakupon ro di aka parmainan. Na marojahan tu bibelido Apostol Paulus umban na dipasingot ibana huria Korintus. Ia perkaro maradopon parmainanon, indang pola takas dia nahinatahon na disi, alay perkaro na met-met manang perkaro na balgape, manang perkaro tiatianan, arta portibi, alay cenderung molot dijaha marhite ayaton, mungkin perkaro na dimaksud ni Apostol Paulus ison ima na nibosirhon ni permainan. Ya. Alay manang dia pe. Ya. Manang dia pe si Paulus dang marhasonangan marnida ruas ni huriai mambuan perkaro tu panggonggumi. Daktama perkaro di tengah-tengah ni huriai buano tu panggonggumi. Jala, didok, asa unak pola sahat niyan, perkaro ni huriay tu pamaretta. Dak pola marpengacara niyan ang guhuriay, ya? Dak pola marjaksa, marhakim, ya. Jadi mula dong akan namasa songani cukup ma di tonga-tonga ni huriay. Diselesaikan, ya. Unang pola laobe tu aka mangalului panguhum portibi. Ay aka pargeduk ni togiho tu tonga-tonga ni huria dang nyambung. Oma na patuluhon, ia Apostol Paulus disarihon do songon dia menjaga goar ni huria. Nah, ondo nagay persyajaran di hari Selasa. Menjaga goar ni huriay. Disarihon Apostol Paulus bohama unang tarurak goar habadiaw ni huria Korintus. Ya. Jala endang patut halak Kristen dahil nalaho patuduhon dosa tu jolma natorop manang tuaka perluari. Jadi cukup malibagasan, ya. Jadi sianon taberang songon dia Apostol Paulus menjaga huria saboy niyan tetap dibugasan hapadiaon, ya. Dang jadi nasida mambuan ulaon ni haportibion lau manguhum perkaro ni dongan sahuria. Omas ada ondolan. Jadi nasojadi hape buanon panguhum ni portibi lau menyelesaikan perkara di tengah-tengah ni huriat. Memang sarsongoni mana masa sonari na jolo pe di halak Roma ido somalna muladong sada halak namora sada halak perpangkat na timbo biasana dipersangapi doon. Jala molo di pasahat tu paruhuman aka panguhum pe itor sikop dorison. Na alayon di pasingot do tu hita nakpe hita pararta parpangka na timbo nakpola tabo at tu paruhuman aka namasa di tonga-tonga ni huriata. Iya halak Kristen ikondo memang pajong joko paruhuman. Alay paruhuman di tengah-tengah ni huriai, ima mangihuton Kristus. Ya. Paruhuman na siya Kristus do namasa di tengah-tengah ni huriata. Alana di dok di persyajarton nang diayat na mangihut, diayat tulu, sada Korintus na may tului di dok. Ndang dibotohamu hita manguhumi sogot akka suru-suruan. Wah. Jadi akka suru-suruan ipe
gabe uhuman niakan nabadiyai do sogot. Ya. Di ayat 2 di dok. Ndang di boto hamu uhuman niakan nabadia do sogot portibion. Nah, jadi saunari berengon akan nabadia di tengah-tengah ni huriai hirana gale. Jadi muradi humi aka namorai aka perpangka na timboi alai diorai apostol Paulus unang masa si songani ay sogot haduan jupang diari na dapo ditikina hita manguhumi suru-suru ni jala uhuman ni debatado portibio. Jadi sunga suku-sukun nakin buasa ma di surat apostol Paulus taringut tu dosa permainanoni alaima sada dosa natung si haila honoton di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni masyarakat. Mulai di ayat 10 sada, di sada Korintus 5 ayat 10 sada, mulai tajaha di dok. Naso jadi saur hamu dohot halak na targoar dongan hape permainanon doibana. Garim mardongan dohot nasida dang bui. Ya? Manang parangat, manang sioloya jiajian, manang pangicay, manang si parmabuk, manang si pandobo, gari rapmangan dohot na sida dang jadi. Wah, so ngani matakas na si pasingot ni Apostel Pauluson tuhuria Korintus. Jadi buasa mapola di suratan Apostel Paulus ala nalaho patikos pernguluan ni ruas ni huriai jala menjaga ya menjaga goar ni huriai asa goar ni huria Korintus boy toktong di ramoti ya mangaramoti goar ni huriai di bugasan habadiaon lausondo tong naksoso-soso dihita di huria na parpudion manang di dia pehita hamua manginang di huria dia taingot ma si pasingot ni Apostel Paulus taringot tuaka dosa na masa di tonga-tonga ni huriai asa unang dohot hita di si jalan molo masa itu dongata gabe hita ma nalaho mangalehon solusi unang diperbesar unang dibuan perkarai tu panguhum portibi songoni majolo saat ni persiajaranon sai diperbisuhi debatama ita salhutna lao manjalosa maulatema Tuhan mamasu-masu ita Mau lihat tema di amang pandita sinambela na patorakon par sejarata di hari Silasa. Sanggia me hita saluhutna boy hita mangatusi di parsajarata. Sebenari parsajar mahita di parsajarata di hari Rebo. Iman di patorang amang pandita sitohang. Suku-suku namang pandita ahado nandinok ni turpukon di partalian ni habadiaon dohot paholang diri sian parmainanon upasatami matu amang pandita sitohang mardongan mauliate. Shalom, horas jala mauliate ma tapasahat tua mata pardenggan basai di sudi holong do dengkan ibasana di hita lumubi na bui papungo kita muse di bagasan obason. Mauliate ma tua mata padita si manukalit na mga leotiki na uli na dengganon lao patorakon sada turpuk si jahaon mga persiajaran di Rebo ima naong dibanak kisada suku-sukun ahado na ni turpuk di partalian ni habadiaon dohot parholang diri sian permainanon. Maulate ma jumulu tututa pasahat tuaka mata padita na patorakon persiajaran sikola sabat di persiajarat na papatonon ima na maruluan dosa di tonga-tonga ni huria. Amata padita tapubolon
Padita pasaribu dot amata padita sinabela nunga pasahaton turpuk persiajaran di hari Minggu, Sinen dot hari Selasa. Sonari lao manakasi suku-suku non perlu do jahoku sahalinai ima ahana tersurat di ayat siapilon sada Korintus onom ayat 10 rodi ayat 20 ulahi sahalinai majaha songonom ma padohanna dang di botohamu daging muna do joro ni todi perbadia na di bagasak kamu naung jinalo muna siad debata dada hamuna puna diri muna ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangah pamuma debata marhite daging muna dohot marhite todi muna damang do dainang nanya holongan di bagasa Yesus Kristus tarlumobi tu saluhut hita aka nama naksihon siaran Advent Batak Ministrion molo taparate-ate hoddo ayat siapiloni nunga tung macai takas sebetulnya pangodol hononna tuganuk ni perngulota sada hata na dibuka nakaning ima dang diboto hamu daging muna do joro ni to diporbadia na dibagasak kamu naung jinalo muna siad debata dada hamuna puna diri muna ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangah pamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna jadi asaido takasna molo nakaning taparate-atehon Aisyah pilonon asa tapake daging taon gabe pasangap debata mamake daging taon dohot todita lao pasangapon debata jadi ido alana ahado na nidok ni trupuk di partalian ni habadiaon dot parholang diri sian parmainanon songon natar surat di sada Tesalonika 4 ayat sada satro diwalu molo tajahado nakaning trupukon di sada Tesalonika 4 ayat sada ro diwalu omma nani dokon na tuhita songon di ayat sada satro di ayat walu hujaha majo sahalinai akub ni alia kadongan wele helek jala huapoi hami mahamu marhite-hite Tuhan Yesus lamtang mahamu marguru tupodani jinalomuna sian hami taringot tu parange natama laho pasauton lomo ni rohani debata songon naung binahemuna ai di boto hamudo patik akan nahuleo kami tuhamu marhite-hite Tuhan Yesus odo pinangido ni rohani debata naing badiahamu harorangani naing pasidengom muna naing maganup hamu uboto mardongan saripe di bagasan habadiaon natama unang mangiuton hisap-hisap nagarangi songon halak si pelibegu nasotu manada debata dan jadi jahatan manang angatan dongan di padaraman ai porludo Tuhani di sudena bisa sudenai songon naung hulu bahun jala hati dako kami Tuhamu ai tuha beriau do di jode bata hita dada tuha hudaron di baheni molo urohani halak disi dada jolma nileanna sadok debatado naung mangaleot todina nebediai tu bagasan hamu jadi ima sahakna trupuk di sada Tesalonika 4 ayat sada sahat rodi walu jalanani doktu hita di bagasat tikion ima taringot tu nama perngoluhon holan ngolu habadiaon ikon bedia alana hita didok nakaning dia siapiloni daging taon bagas joroni debatado jadi molo tai nakaning surat
na di lehon ni Apostel Paulus tu halak Korintus, molo pe surat di lehon tu halak Korintus malang tu halak na asing, alay hatai patut do nang buanota saluhut di paranguluat taon. Ala nahita pe halak Kristen. Jala sude akan nai surat ton nakaning, ima nagabe sada si pasingot na patut siulah honota di bagasan nguluta siganu pari. Jadi ido damang do dainang di bagasan Kristus Yesus molo taparohahon do nakaning turpuk di sada Tesalonika 4 ayat sada rodi welu nakaning tentu sahali adong mabe piga-piga suku-suku na tubu sian padohani na perjolo dia do ulaning na masa di tonga-tonga ni Huria na di Korintus aha do na pinasa ni saluhut na masaon na paduahon adong piga-piga ruas di Korintus idaon hinorhon ni haluaon nang naung paluahon na sida gabe di los na sida mangulahon na Salomona didok na sida tudos songo butuhai tuak kasipanganon dagingi di topa tuak permainanon jala permainanon tuak daging sada Korintus onom ayat 10 alai adong do sada alus sian Apostel Paulus alus ni Apostel Paulus ima taringot tu pangatusion nalipei di haluaon halak Kristen gale ni haporsiaon hinorhon ni parmainon daksa tolop dohot parangin halak Kristen jala mangalipehon haluaon nanilehon tujolma marhite-hite barita nauli. Jadi di palua hita sia dosa dada malua lau mangulahu dosa. Sitongna alai anggo dagingi tu Tuhanima jala tu dagingi do Tuhani. Jadi damang do dainang nan yang olongan di bahasa Yesus molo taparohao do nakaning sada padohanon so tungadong nalilu pangatusyota taringot tungolu siganubari nau taulahot di Portibio so tungadong tabay sada persamaan hebediaw dot permainanon dang boydomu hebediaw dot permainanon alay sadok ikon totu perlu hita mangulaon habadiaoni dohot denggan unang mar gait-gait manang marmem lau mangulahosa. Jadi marhite turpukot adong tolu dalan na perlu si ulahonota di bagasan uluta di ari parpudion parjolo di guari do hita halak naung diburi di perbediai jala di pitori marhite guarni Tuhan Yesus Kristus dohot marhite todini debata. Jadi na perjolon paingoto kita bah dia ia hita nunga di guari naung halak naung diburi di perbediai jala di pitori marhite-hite guarni Yesus Kristus dohot marhite todi porbadia. Boido jahot tahun di sada Korintus onom ayat 10 sada. Jala na paduahon ruas ni Kristus dohita. Molo tajaha di sada Korintus onom ayat 5 ia hita digwari do ruas ni Kristus. Lapatanna di si ia hita nagabesada dohot Kristus. Jadi hita sada dohot Kristus. Sada Korintus onom ayat 10 jala napatuluhon. Molo tajaha di sada Korintus onom ayat 10 sia rodi 20 didok disi pamatang tai ima joro nito di purbadia. Sada sabindo dalan asa mangolu di bagasan habadiahon maradopon parmainanon ima togu di pertalian nago mos dohot Kristus marhite-hite todi porbadia. Jadi molo taingot nakaning muse ima sada suku-sukun naung tipasaknya mata pendeta si manukalit ahado nanidok ni turpukon
Ima di sada Tesalonika 4 ayat sada rodi walu. Di partalian ni habadiaon dohot parholang diri sian parmainanon. Jadi molo alusna songot panipulina ima didok na kaning sada sabingdo dalan asa mangolu di bagasan habadiahon maradopon permainanon ahamai ima tugu di pertalianan nagomos dohot Kristus marhite todi purbadia. Jadi molo tapi kiri do padohanon dangadong nasing memang molo sotugu pertaliata dohot Yesus Kristus marhite do todi purbadia dang nabui hita mangulahon imangulu ni habadiao. Jadi salinai mono perlu hita di bagasan ngulun majakon habadiao ni tapagomos ma partaliata dohot Yesus Kristus marhite-hite todi porbadiana. Jadi songonima turpuk manang nasada alus ni suku-sukun ni penetasi manukali na kaning taringot tu turpuk di sada Tesalonika 4 ayat sada rodi walu. Asa totok hita di bagasan partalian ni habadiaon dohot Kristus. Gomos mahita di bagasan Yesus Kristus marhite todi porbadia. Sonima naboy hupasahat apala di obason mardongan mauliate. Mauliate ma dia mampandita si Tohang na patorakon parsejarata di hari Rebo. Nari masuk mahita di parsejarata di hari Kamis, imanel patorang amang pandita purba. Suku-suku namang pandita songon dia do suraton mangalehon hatorangon di sahalak jolma asa makonguluhon poda lahu pasiding parmainanon di bagasan sada Korintus 6 ayat 10 walu upasa tamima tu amang pandita purba mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita semingkalit ng mali partikian di bagasan tikion na rin ganon nyalo paturakon mga lusi sukun taringo ni sada Korintus 6 ay 10 siya o di sada Korintus 7 ay siya. So diri suraton mga lehon hatorangan di sahala jolma asa makhangulur po dalaw pasiding parmainanon. Jadi tekas beda mandena nakingan ay patorang amang pandita sinabela unang tutu tarokon hita na mardongat tu sahala dongan ape na permainan tu unang mardongan ni na takasi rokon. Jadi iso ni patorang di pasajaraton ulun na di hari Kamis mardonga saripe manang so marniodi mulo tajaha damang dainang di pasajaraton ni rokon gomos dia poi Apostel Paulus ia daging tai ima joro nito di perbadia di pasahat di bagasa poda maradok permainan di pajongjong gabe joro nito di perbadia isabing dodalan asa mengulu di habadiao huria ima punguan ni hal Kristen na paholang diri nasida sian jolma umaliang nasida wason itu to di perbadia dia do na margogo pasok toni. Jadi damang denang takas do di bagasan sada Korintus 7 ayat sada molo tabuka irokon alay taring na sinurat temuna omma alusna denggad do di bawah unang majama buru-buru majama sunna bodo nian salah bawa dan manguli boy. Jadi dang paksa naik ko mangudi. Dang naik ko dipaksa ni ko mangudi. Alay dia dua rokon. Alay law pasidik kon permainan nanon. Denggam maganuk bawa mardonga salipe jala ganuk buru-buru marhangulian. Alay itu molo tabel itu nama sasonari sedangkan nung marhamulia pe
mardonga saripe pe jolma tong dope adong permaniananon ya tong dope adong permaniananon nang penung mardonga saripe nung marhamulian adon ne pasahan ni si Paulus dison ima taringo ni permaniananon molotung pen na di baga sa Sado Korintusi sirangin na sala bawa sa donga saripe na dang gabi adong alasan di mana marhangolio mo ka manang marniuli mo tunasi jala idokon mo kanison tung bagas do pa sa jala ni dokon tung nioli pe manang na mardonga saripe pe sa hala bawa tunaso marugamo na tunaso porsea gabi sala na porsea do molo na niuli ne o mabag jagona nang songoni marhamulia pen na sa buru-buru tunaso porsea gabi halak na porsea do na manguliho di mana. Jadi ido na pinasingon ni debata taringo ni molesondo ko seksualitason parmaniananon unang manian ala ni hasolomon ni dagi gabi gudang ala sakta asaboy mangulahon parmaniananon alai uju taja asa do Korintus pitu ikko ni ngorotta do apostol Paulus di si mangalusi suku-suku takas do balita di tonga-tonga ni Hulia Korintus molo dan piga-piga sian hatai gai patu buor di rohan ia ibana otik patu siot di parsaripion hapenga ni dang songoni jadi unang tutu molo song depan ni kita tuba kan una mangotot tungadul iban lomo-lomo na tasonarong sala dong saripe na tor iya alasan na iro ala istriku dangolo be masole di jebo dong cantik be mana ululu nasing dong alasan istriku dangolo be songono dongor sepodo bedota dong alasan ya jadi omma pudanise ida ma pasiding hamu parmainanonon di baga sa Sado Korintus onom esa flalu nang di tonga-tonga ni hata mangapoi asa marsada do Kristus jala asa gabe joro ni toddi perbadia adong do pedalan na asing lau pasing permianan tutu si tutu dang adong be jemolo hata pasi dikon permananon ikon na manguli tung manguli pe mana ikot tong do istri na si jamon mo song padokon ni Sado Korintus pitu makingan jadi unang gabi nasing ijamai unang gabi buru ni jolma di jamai molotay ngot taringot ni siya napasidik ko permainanon si Joseph tu inatani si Potifar istri si Potifar boleh so irokon Paulus madokon kurang lebih adong fatali dikuda si Joseph dang naso adong kesempatan kurang kesempatan mulo jol masonari manakko mangulaw permanianan onarong kesempatan di si Joseph alerok ka naman dang tu paulah honon na ulam na soling gadero pa ni debata jadi namang lenang omma permasalahan di dosa di bagasan di Hulia jadi unang mata pasongal-songal derita pamunakko nakka pendapat tabi surat to si Paulus piona sa tong dosa da so tu hita sada si pasing tu hita kuliah ni debata di dia beta maringanan unang taban ahan di baga sa pikirat ta asa boy pamunakon akka pendapata talumo bitaling ni permanian no jadi namang daina ahado na pina pasigo naman na asa boy tangoluhon bamuluboy ato mamanguli molo nang manguli molo tung penung manguli unang belula be parmenano tur nasi nang soni bolu nasi unang be idongani be bawa nasi tong ma idong asaripena satu naro tuhap padua dia oma sote amang padita sama dukali taring ni pasajarat dari kami son ima mardonga saripe manang somarniuli unang gabe igabe permasalahan unang gabe sibang buturi di bagasan kuriata oma na boy pasahat di kita satikyon mardongan maliate maliate godang mah di amang pandita purba sandari amang dainang alam nga takas
tabege di bagasan saminggon ima hari Minggu satu hari Kamis noaing asalam sikop sude asa tabege ma rimpunan nampi nasahat amang pandita hutasoit upasat tami ma rimpunanon. Oras madi hita saluhukna. Mau lihat tema dito hatta nang dia kapasu-pasu na nilon na tuhita jala di bagasan tikyon nunga tabiki akka persejaran naung pinatolhas niak kana poson itu hatta. Sonari ripunan nama tuhita ima di hulu ni persejarata manang pakalna dosa di tonga-tonga ni huria nunga takas taboto naking di patorak saluhukna songo dia dosa na di tonga-tonga ni huria ima akka na tersurat di sada Korintus 5 ayat 10 ayat 10 sada Korintus 10 ayat 7 do akan asin. Nah, gudang do nunga di patolhas alai songo dia mahita asa gabe polin badia jala halak partigor dos do parniulatta pangalahotta dohot pakkatayotta ima na diarapot Tuhan ima pangaropat tuhita asa gabe parsidohot tita manean baga-baga suru nakaning nunga di patorang amang perdita sinabela songo dia akka aji-ajian akka perdetu-detu ya. Jadi kurang doa dosa di tonga-tonga hurion naikon si wolokonot tasien ngulutta. Molo tarimang-rimangi songo dia akka permainanon nung anakingan di patorang akka naposoni Tuhan nang amang pandita tapuwolot doho purba nakingan permainanon naikon si pada otas ya kita ya si pata dang na tergoda hita malah gabe hita menggoda omma namorati akka permainan ya adong muse incest ya permainanon anak konna tua mak tirina manang na hubungan samuda omma kahagigiat di debata ya akka pertahanan ni daging songoni muse kaportibion marguru tu begu marsobba tu ganaganan parjuji si holik mangging ay patorang ngamang padita sinambila naking si gotil betu molo tu ulaun barita nauli maul bakkol hepeng na ruar alekka tu permainanon pakka perjujion macam dohot akka ulaun hagidu mungkin ra apalagi akka jama piala dunia gok akka perjujion akka ada do akka segala macam Muhammad asa makirimi bana di ulaun haportibion madapot akka utut sa gudang-gudang nan narohan om makana si padaotta asing do hita ahita bangso ni dibata na terpilit di padau masudiakka hagiduhon ya banguhum hagiduhon boy monang alanya ha dilion meme manak sugo akka siula hagiduhonon naikopasi di ngotta do dang adong dihita ro nagabe manaili manang nagabe ro tuakka pergidu manang hakim naso mangihutton debata jadi di ripunanon jahot tama surat ni
Sister White. Kata ni Sister White, ima tersurat di Sanctify Life. Dang jadi manangisi pei na malungun di pasu-pasu habadiaon, alay nalahalang jala ormus na sida. Tung balga situtudo hagugon waso ni Jolma na diodapon tuibana. Manahan di hati goran, alay bakko na sauhum, si panganod do sinumon, tau manigay ganup ruas ni pamatang. Dinapasobbu hisap, si panganon, dohot sakap ni roha, na mamidu, nang nasida na magkatidakot dirina halak Kristen, manaluhon hagugon ni dirina, jala manggotapi hagugon ni pamatang, roha nang dohot pikira. Jadi pembodo tataluhon, rohatta hisap-hisap ni daging, tongoni nang saluhukna, akka utitian ni siwolis. Iko margogo mahite tutu, mangido todi porbadia. Waso nama baik kita, asa gabi marsihoho. Udah bata. Ditorus somuse di surat ni manangpuda ni Sister White, hatiha sahala jolma di parhumar sikop siat dirina sendiri. Hatiha ganup de bata aji-ajian di parhumar siar roha. Nabongok dotod di porbadia mangguhi. Maringam matod di namangulu mardongan holong. Di jolma si songoni jala papitahon ganup jolma. Sian halidangon ni roha dohok patod diyo. Jadi tu hatta de bata markite tod di porbadia nei molo diguhi hita telu masude akka dosa narong di huria narong di ngulut molo tajau to di porbadiai mangulu to di ni Kristus di hita waso ni tuhatta si parmonang mahita tataluhum masaluhukna akka permainanon akka hadatuon hagiduhon akka perdatu perjuzion songoninang akka siula perula-ula si bay cahit si bay na suhasya si bay nakasaluhukna utiutan ni siwulisi atong melosongoni idok margogo do debata mabuan kita tu suhak-suhak na natiboy ulin jala marhasangapon asa sahak tusi na tongdo mangula todi rap dohot kita. Jadi unenai persejarat tadi tikion, sai di pargugo itu hatta mahita asa buih kita nagabe napolin partigor dia depan ni depata dinaro Tuhan Yesus mengalap kita radi mahita bongot Tuhan aja saling kita. So ngoni maripunan persejarat di kita di tikion debata masuk-masuk kita. Amin. Amen. Mau lihat mah tu amang pandita utasoit nabayan rimpunan di persejarata di persejarah paupatonon sonari tu hita saluhut namang daina sayanggia mahita sudena mangatusi di persejarah asaboy hita mangulahon di ngoluta si ganuparik sonari asa martangiak kita tatutup ma persejarata tasipuli maon upasi kindohami ma amang pandita pasaribu tangiang panipuli. Tapasadar hatta martanya kita. Ali Jahoba debata amanami na marhabang so di manwa ginjang. Hupuji pasanga pami guar muna badiai di siala asi dohot holongmu na dihilalahami sa di bagasa partikianon ale Tuhan di bagasa partikianon nung ngasipul hami nalao pasahaton persyajaran sikola sabat ima persyajaran paupaton anggiak male Tuhan persyajaranon dang naholan ku persyajari hami alai persyajaranon
Boy di parmulo kami, di parmulo nami sigano pare ale Tuhan. Mamasu-masu ma ale Tuhan na posom na upasahatto parsejaranon. Pandita si Manukalit, Pandita si Nambela, Pandita si Tohang, Pandita Hutasuit, Pandita Purba, Pandita Tapubolon. Lehom matuhami bisuk siya surgo. Samar bisuk kami ale Tuhan. Pasu-pasu man Tuhan song-songoni. Pemirsa Advent Batak Ministry. Na umbegesa siap persejaranon. Lehom matu nasida. Pasu-pasum na siya surgo. Marhite-hite akka hasihaton. Dohot akka rajoki di nasida ale Tuhan. Tuhan, o matangiang elehele nami. Di pasahat kami marhite-hite anakmu, Jesus nang mati humukopami. Amen. Mau lihat mah di amang pandita Pasaribu. Nah, membain tangi yang panipuli di parsejaraton. Tu hita saluhut na amang dainang, na hinaholongan nami di bagasan Jesus Kristus, na sa ito tong mangihutun Advent Batak Ministryon, kami mandok moliate tu hita saluhut na. Kami mandok tu hita unang lupa amang dainang. Terus sita manoton parsejarah sekolah sabaton di YouTube Advent Batak Ministryon. Membagihon parsejarata, maser tu akadongata, huriata, and like do subscribe YouTube Advent Batak Ministryon. Songon adorang tatutup parsejarata, kami pe mandok mulai tegurang tu na poseni Tuhan, tu narasumber mulai tegurang ma, sede patama mamasu-masu hita saluhutna. Amen. So, baik, sondari, masuk mahita, asata sipuli perserata, upasa tami matu amang pandita tampu bolon, upasa panutup. Jadi saat mahita sonari itu pasa nalaho menutup pertemuan perjumpaan pada tikyo. Boras sabur-saburan dibuat di pinggan pasu. Horas mahita nang mabigi persejaran jala sailam terpasu-pasu. Itu. Ador aduk kama tugu-tugu ni lobu ditugu may sa tuwajibata. Anggiat mahita na marsiajar hatan ni Tuhan saila burju asa lam tailala di pasu-pasu di bata. Maratutu. Labok aik uju mawas ni inum ma ditikimaridi. Lam sada mahita salu na diakaruas marparange songon Kristus Jesus. Maratutu. Nasabi itu, Oras manita saluhutna. Oh, ras.